Эй, еще жазда трендтегі СММ мамандығын үйренгім келсе, төмендегі ссылканы бас. Давай дальше музыкаларын тыңдай беріңдер. Кірмей қалды ма? Ойлағаның бар шығар Жолығадың кім бар май Төзімімде таусылар Жүрегіме жаздым сенің атыңды Қарашы менің жазған қатымды жауап бармай шын айтам ғашықпын көзіңнің қарасына көзіңнің қарасына көзіңнің қарасына ай менімен қал десем қасымда қаласың ба қасымда қаласың ба қасымда қаласың ба жүрегіме жаздым сенің атыңды қарашы менің жазған хатымды жаным сенің жақсы адам ей сөзіме жауап барма кездесуге шақырсам келер ме екен күттірген жауабын берер ме екен сенсіз күнім жүректің емі бар ма сөзіме жауап бар ма жүрегіме жаздым сенің атыңды қарашы менің жазған хатымды жанымда жүр жаным сенің жақсы адам ей сөзіме жауап бар ма сөзіме жауап бар ма